Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bugün size şifalı bir tarifle geldim. Malum kış ayları geldi. Şimdi artık tam öksürüklerin, griplerin olduğu bir sezondayız. Size lezzetli ve oldukça kuvvetli bir ilaç, kuvvetli bir bitkisel ilaçla merhaba dedim bugün. Öncelikle bir tane limonu şöyle suyuna ihtiyacım var. Bunun suyunu sıkacağım. Bununsa kendini dilimleyeceğim. Diğer taraftan bir tane böyle kök zencefilim var. Zencefil bilindiği üzere çok faydalı. Bunu da şöyle kaşıkla birlikte bütün kabuklarını soyacağım. Zencefil aynı zamanda evde çok güzel gazoz yapabiliyorsunuz zencefille. Şuraya linkini ekleyeyim, oradan bakın. Zencefilin öyle bir özelliği var. Maden suyunun içine falan böyle suyunu bırakın. Mesela biraz da limon aroması verin. Bildiğiniz bu markette satılan gazozlardan oluyor ama bunun şifalısı tabii. Onun gibi bir sürü içine katkı maddesi, glikoz şurupları yok. Evde sağlıklı olarak çocuklarınıza gazozlar yapabilirsiniz. Bayağı bildiğiniz asitli gazozlar elde ediyorsunuz zencefille. Biz zencefili çok kullanmıyoruz bu kök meyvesini ama mesela uzak doğuda, Kore'de falan etleri marine ederken de zencefil kullanıyorlar. Ben daha önce kullanmadım. Limonumsu ekşi bir tadı var. Bayağı da güzel bir asidi var. O yüzden herhalde et marinasyonunda, eti yumuşatmada önemlidir. Siz zencefille neler yapıyorsunuz? Zencefili böyle şöyle yapıyorum güzel oluyor dediğiniz bir tarif varsa mutlaka yazın bize yorumlarda. Hepimiz okuyalım, inceleyelim, bilgilenelim. Bu kadar zencefil biraz fazla gelebilir. Şimdi doğrayacağım, bakacağım, size de söyleyeceğim. Bu kavanoza ne kadar zencefil koyduğumu. Bunu böyle kaşıkla soyuyorum. Çünkü kaşıkla soyduğum zaman bu hemen altındaki katman da eminim çok faydalıdır. Onu kaçırmak, çöpe atmak istemiyorum. Birçok sitede görmüşsünüzdür belki bu tarifi. Görmeyenler için hem ben çekeyim hem de benim gizli malzememi söyleyeyim istedim. Benim kullandığım, bu şuruba kullandığım gizli bir malzeme var. Özellikle öksürüğe çok iyi geliyor bu kullandığım sır malzeme. Evet, zencefilimi soydum. Şimdi gelelim doğramaya. Bakalım, şöyle doğrayacağım ben. Kavanozun dibine yerleştireceğim. Ne kadar kullandığımı da söyleyeceğim böylece. 330 mililitrelik kavanoza hazırlıyorum. Dibine zencefilleri doğradım. Bu kadar zencefil yeterli. Şimdi bakın, tam az önceki kökün yarısından birazcık fazla kullandım. Şimdi biraz fazla kullandım. Bunu da çayınıza sıcak suyun içine koyup bir zencefilli çay da yapabilirsiniz. Kesinlikle ziyan etmiyorum. Bildiğiniz bir şifa kaynağı. Şimdi bunun içine elbette ki 2 tane böyle tarçın çubuğum var. Tarçın çubuğunu yerleştirdim. Tarçın çubuğum yok, tarçının kendisini koyabilir miyim derseniz o biraz acı olur ve böyle bir şifaya sahip değil. Yani tozu öğütülmüş, işlem görmüş gibi düşünün. Ve elbette limonumu sıkıyorum. Bu limon kabuklarını genelde ben bulaşık makinesinin içine atıyorum. Doğal bulaşık makinesi deodorant olarak kullanabilirsiniz. Hani bu içinde özellikle yazın kaldığı zaman 1 saat bile kalsa kirli bulaşıklar koku yapıyor ya. İşte tam onun önüne geçiyor. Yıkarken de çıkartmıyorum asla. Bu şekilde böyle ferah ferah bir koku oluyor bulaşık makinesinin içinde. Ve limon suyunu da ilave ediyorum. 1 tane küçük limonun suyunu ilave ettim. 1 tane de limon doğruyorum şimdi. Limonları da yerleştiriyorum. Bunlar aromalarını yavaş yavaş verecekler. Zaten bu hazırladığımız ballı şurup böyle su halini alacak biraz durdukça. Bunu buzdolabında aylarca saklayabilirsiniz. Önemli olan o balın altında kalabilmesi. Eğer altında kalmazsa bu limonlar ya da tarçın çubukları, zencefiller küf yapacaktır. Bu şekilde hazırladım. Kenarına limonları koydum. Dibine zencefili oturtturdum. 2 tane tarçın çubuğunu koydum. Şimdi gelelim gizli malzememize. Şöyle 1 çay kaşığı kadar içine tane karabiber ekliyorum. Tane karabiber özellikle öksürüğe çok iyi geliyor ve mutlaka bu şurubun içinde olması gereken bir malzeme. 1 çay kaşığı kadar tane karabiber ekledim ve üzerine kapatacak kadar da bal ekliyorum. Balı güvendiğiniz bir yerden alabilirsiniz. Bu Sivas'tan gelen petek baldı. Ben bunu süzdüm. Şimdi şöyle dolduruyorum. Şöyle bal tutan parmağını yalar.
Kalan limonları da şöyle dikine dolduruyorum. Ve kapağını kapatacağım. Şimdi biraz dinlenip aromalanmaya ihtiyacı var. İçindeki bütün bu kök baharatlar mutlaka içine şifasını verecekler. Yaklaşık bir gün kadar dinlendirirseniz yeter. Bir gün sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Yaklaşık 2-3 günden beri bekleyen ilacım artık hazır. Bitkisel ilaç diyorum ben buna aslında. İçinde gördüğünüz gibi bal oldukça sulanmış. Limon suyunun etkisiyle birlikte su haline gelmiş. Arada şöyle karıştırmayı ihmal etmedim. Dolabı açıp kapattıkça şöyle biraz çalkaladım. İçmeden önce de muhakkak çalkalayın. Karabiber de çok güzel şifasını vermiş içine. Şöyle bir kıvam göstereceğim önce. Büyükler için, yetişkinler için şöyle sabah aç karnı bir yemek kaşığı. İşte 10 yaşından büyük çocuklar için şöyle bir tatlı kaşığı. Ve daha ufak 3-4 yaşındaki bebekler için böyle bir çay kaşığı ile birlikte sabahları verebilirsiniz. Aç karnına çok faydalı olacaktır. 1 yaşından küçük çocuklara biliyorsunuz ki bal tavsiye edilmiyor. Özellikle zencefil ağır gelebiliyor. Çok daha fazla tüketmeyin. Ya da ben o şekilde yemeği sevmiyorum derseniz ki bunun lezzeti gerçekten çok güzeldir. Böyle bir bardağa çay hazırlayabilirsiniz. Nasıl bir çay hazırlıyorum onu da hemen göstereceğim. Öncelikle şöyle bir yemek kaşığı kadar bardağımın dibine döküyorum. Daha sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Ve yine içinden bir tane limon ve bir parça da zencefil alıyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Ve artık bitki çayım hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Hatta bu tarz şeyleri içmekte zorluk çeken çocuklara da bu şekilde içirebilirsiniz. İçine limonu da alın mesela. Ona böyle bir sulu limonata yaptım diye içirebilirsiniz. Hem boğazını yumuşatacaktır hem öksürüğe birebir gelecektir. Mutlaka ama mutlaka karabiber atmayı içine ihmal etmeyin bu tane karabiberlerden. Böylece şifasını yavaş yavaş içine verecektir. Tane karabiber bu tarifin olmazsa olmazı. Tarçınlar gerçekten hem içimi yumuşatıyor hem de iyi bir bal kullanırsanız şifa deposu bir ilaç haline geliyor. Bittikçe hazırlayabilirsiniz. Bir kış boyunca bu şekilde biz tüketiyoruz. Umarım sizler için de faydalı bir tarif olmuştur. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.